Hola chicos, bienvenidos. Ahora vamos a clasificar los sonidos de los Spooky del 1 al 10. Primero, tenemos los 20 tipos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y más 20, el sombrero 20. Pero entonces serían 19, así que vamos a ver. Miren, si quieren voy a contar otra vez. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pero el sombrero lo vamos a poner a otro capítulo. Estos son 19 puntos que vamos a clasificar. Primero, clasificamos el de orden. Uno es bueno, yo le pondría un 8. Radi, casi lo mismo que orden, creo. Por copión, casi. Bueno, me gusta más su ritmo, así que le voy a poner un 850. Bueno, o un 8, perdón. Clocker, perdón. Bueno, no sé qué forma de decirlo. Silver, lo voy a decir yo. Silver. Un platillo. Mr. Fumbot, creo que era. Pero si no lo puse la clasificación a Clocker. Clocker se lleva un 850, me gustaría. Fumbot, Mr. Fumbot, está muy bien. Le voy a poner un 10. Este me gusta mucho, el 10. 10, aprobado Fumbot. Fumbot, como lo aprobado, vamos a dejarlo aquí boteado. Mineria, me gusta, 10. Aquí también lo voy a dejar boteado. Grey. Pucha. Me escucho bien, así que voy a ponerle un 4. Ahora, Cubotón. Ahí está. 950. Chocobotón, lo has hecho bien. Garnon. Ya se me pone lo de Mercado Pago de vuelta. Me gusta esto. 10. Llevamos 3 10. Y quedan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Personajes, vamos. De los personajes vamos. De los aprobados vamos 3. Vineria, Garnold y Mr. Fumbo. De hecho, Vineria le voy a poner con Fumbo aquí porque no me gusta el orden y le voy a hablar de un juego, Minecraft. Este juego podemos hacer también cosas diferentes, como hacer casas, craftear, y también Lego Fortnite, que también hace lo mismo, solamente que es como Legos, no como Minecraft, que es Minecraft con bloques. Entonces le dejo también ahí, después le voy a dejar el enlace de la descripción. Y también podemos hablar de Pokémon Go, también Pokémon Pocket, que toque distintos como Squaro, Diglett, Rapidash, Arcanine, Parasect, también Vaporeon, Pidgeot, Sabrina de entrenadores. También comenta los días y que toquen buenas cosas. A mí me tocó Mewtwo, después lo voy a enseñar. Bueno, sigamos con esto y vamos a ver que creo que estamos en Garno. Así que vamos a poner a Super Saiyajin, que creo que va a probar un 8. 8, perdón. Sky. No me gusta, no. 5. Mr. Food. Perdón, por favor. Algo. 8. Dorpol. Mr. Árbol. Mr. No. Simon.
Silbón, supongamos que le voy a poner un 10. Bueno, ya vamos a quedar con él, ¿no? Todos estos tienen 10. Pero faltan 4 personajes. Mr. Fion Computer, no creo que ha sacado un 8. Wenda, Horario Perro. No me interesa. Pinky. No. Yelvin. Pinky se lleva un 1. No me gustó nada. Menos 10 se lleva. Y Yelvin me gustó mucho. 10. Estos son los que han probado los 6 mejores que han probado. Bueno, los 7, perdón, porque acá hay 3. 2 Pokémon. Más 1, 2, 3, 4 pero estoy siguiendo 8 espacios, pero como no quiero organizarme tanto, ya termina. Estos son los que han probado y las cosas que están ahí tirados, que no han puesto, son los que no han probado. Otro en otro video pondremos al sombrero. Silbón, miren, aquí podremos ponerlo. Ahí está, le voy a mostrar el sombrero, pero ahora no va a ser nada ahorita. Ya como volvemos a normal. Pero si quieren más videos de esto, suscríbanse. Adiós.